Hai sahabat The Squad, kita jumpa lagi. Kali ini kita akan mereview tentang testimoni Mbak Vera Mataram, Nusa Tenggara Barat. Pada tanggal 13 Maret kemarin, kami menanyakan kondisi beliau karena sudah 10 hari mengkonsumsi produk The Squad yang Hakan Lombok. Nah, alhamdulillah ada progres ketika itu karena sakit pada dadanya sudah hilang atau sudah sembuh, tinggal sakit kepala dan batuk-batuknya. Mbak Vera ini mengalami batuk-batuk disertai sakit kepala dan sakit di bagian dada sudah kurang lebih 2 tahun, bahkan sudah berobat kemana-mana dan sudah ronsen, tapi sampai sekarang belum mengalami kesembuhan. Jadi Mbak Vera berikhtiar untuk mengkonsumsi produk The Squad yang dilihat informasinya dari YouTube kami The Squad TV. Alhamdulillah atas izin Allah, setelah pertanyaan di awal kira-kira 6 hari setelahnya saya tanya kembali, dan alhamdulillah eh, Mbak Vera mengatakan bahwa banyak perubahan yang dirasakan, bahkan sakit kepala dan batuk-batuknya sudah membaik. Dan tentunya kami sangat senang sekali karena eh, pasien kami atau konsumen kami merasakan dampak yang baik setelah mengkonsumsi The Squad minyak ikan hiu Lombok. Dan Mbak Vera tentunya sudah mengizinkan untuk testimoni ini kami share, kami bagikan ke pemirsa sahabat The Squad TV. Dan cukup sampai di sini informasi yang bisa kami sampaikan. Semoga dapat memberikan manfaat bagi yang memiliki keluhan yang sama seperti Mbak Vera. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.